Shalom hita haganupan, kuria na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus. Paima itangar hita hata ni Naibata, dear martonggo hita. Terima kasih isombahkon hanami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata na marianan i surga, idop pakon holong ni ateiMu ma tongon Tuhan, na mamasu-masu manondangi haganupan hanami. Bani na itangar hanami kebenaran firman yang daripada Tuhan, Tuhan curahkan Roh Kudus-Mu supaya kami mengerti, memahami, dan dapat melakukannya di tengah-tengah kehidupan kami ini. Di dalam nama Yesus Kristus. Amin. Shalom hita haganupan, kuria na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus. Jalo hita hata ni Tuhan Naibata na gabe barita malas ni uhur hubanta, marhite partonggoanta, ai ma humbani 1 Musa, bindu 37, mamungka humbani ayat 23, iujungi das hubani ayat 30. 1 Musa bindu 37, ayat 23, iujungi ayat 30, riap mambasa hita. Jadi dob das si Josep bani abangni ai, itanggali sidea ma bajuni, baju ganjang na jenges tubang, na pinakeini ai. Itangkap sidea ma ia, anjaha idabuhkon hu bagas sada godung, tapi lumei do godung ai, seng marisi bah. Dob ai hundul ma sidea laho mangan. Sanggah na manatap-natap sidea, gabe iidah sidea ma sada halak kapilah ni halak Ismael, roh hun Gilead, rap pakon unta ni sidea, na mamboan na misbo-misbo, minak morung, pakon hamonan, bani pardalanan ni sidea, mamboan barang-barang ai hu tanoh Masir. Jadi nini si Juda ma hubani saninani ai: Aha ma untungta anggo ibunuh hita anggitta ai, anjaha iponopkon hita darohni? Eta, jual hita ma ia hubani halak Ismael an, ase ulang mangonai tangan hita hubani. Ai anggitta anjaha dagingta do ia. Jadi itangihon saninani ai ma ia. Sanggah na montas partiga-tiga halak Midian ai, itarik sidea ma si Josep hun godung ai hu atas. Dob ai ijual sidea ma ia hubani halak Ismael ai, harga 20 rupiah. Jadi iboan sidea ma si Josep hu tanoh Masir. Mulak ma si Ruben hu godung ai hape. Lang be i godung ai si Josep jumpahsi, jadi irigati ma bajuni. Mulak ma ia hubani saninani, nini ma: Lang be ijai ambia ai. Huja ma laho ahu? Amen, sibarjai ma dasni. Shalom hubanta haganupan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, bapa inang, garama anak boru, sonai homa age sikolah minggu, selamat olob-olob banta. Selamat olob-olob. Diatei tupa. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ibotoh hita do ronsi doras ope janah ratas pardinganta, ai ma pasal naha tongon parjadini, naha tongon sejarah humbani si Josep, sejarah daripada Yusuf di tengah-tengah keluarga, i lobe-lobe ni saninani, i lobe-lobe ni orang tuani, bahkan ketika ia i lobe-lobe ni Potifar, suang sonai homa menjadi orang terpenting ibani tanoh Masir. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, Kisah daripada Joseph, kisah daripada Yusuf on, ai ma imulai humbani sada panorang, ai ma na isobutkon kecemburuan. Kecemburuan humbani ise? Kecemburuan humbani sanina-saninani. Kecemburuan humbani abangni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, kecemburuan ai ma mambahen gabe tarjual ia. Kecemburuan ai ma mambahen gabe dia berpisah pakon orang tuani. Dia berpisah dengan saninani. Dia berpisah dengan keluargani. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, iidah hita ibagas haganupan kisah, ibagas haganupan perjalanan daripada Joseph, na parlobei iidah hita, tentu kecemburuan itu muncul, ai ma lang pitah sonin-sonin tumang. Tetapi kecemburuan ai semakin banggal, semakin banggal, karena ada orang na mamancing ai. Karena ada orang nongkan ai na mangumpanu-umpanu ai. Sehingga kecemburuan itu menjadi sesuatu yang besar i tongah-tongah ni haganupan pargoluhan, sanina-sanina, abang-abang humbani Joseph. Tentu hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, istilahta mangkatahon, tidak ada api kalau tidak ada korek. Tidak ada api kalau tidak ada korek. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Marhiteihon ni na ipanas-panasi, marhiteihon ni kecemburuan ai semakin dipelihara, semakin dipelihara oleh halak ai ma abangni ai. Sehingga mambahen sidea cemburu di dalam apa? Cemburu ibagas aha na ijalo oleh Yusuf itu. Aha na ijalo oleh Joseph ai dari orang tuanya. I lobei ni ambilanta on ipatangkas do na ija orang tua daripada Yusuf mamberehon sada baju, ai ma baju ganjang bani ayat 23 ai. Baju ganjang na jenges tumang. Apakah halani ai gabe cemburu sidea? Tontu hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, tidak hanya humbani pambereni, tapi domma humbani aha pe. Ase ai dong ihatahon i tongah-tongah ni haganupan pargoluhanta. Ketika kita cemburu kepada siapapun itu, aha pe na ihorjahonni, aha pe nongkan ai na ibahenni, itu tidak akan ada yang benar. Itu tidak akan pernah benar di mata kita. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan menyapa hita marhiteihon ni 1 Musa bindu 37 ayat 23 das hubani 30 on mangajari hita. Ase jangan cemburu yang berlebihan. Matikan kecemburuan itu. Peliharalah kebenaran. Bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus. Iidah kita apa yang dilakukan oleh Joseph itu. Apa yang dilakukan oleh Yusuf itu, na ija ai ma. Ketika dia mau mengantar makanan, tentu hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, ketika Yusuf membawakan makanan untuk saudara-saudaranya, tentu satu hal yang luar biasa yang kita alami, bahkan anggo ibuat kita bani pargoluhanta, suatu sukacita ma namin i tongah-tongah ni abangni, i tongah-tongah ni saudarani ai, datang adiknya membawakan makanan. Tetapi balik do na terjadi. Kebaikan yang dilakukan oleh Joseph itu tidak menuai kebaikan. Hajengeson na ihorjahon ni oleh Joseph ai ma menjadi suatu bumerang i tongah-tongah ni pargoluhanni. Karena apa? Karena kecemburuan tadi. Karena apa? Rasa curiga yang sangat mendalam dari saudara-saudaranya. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Anggo ibuat kita di dalam kehidupan kita, bagaimanakah respon kita? Tentu suatu hal yang baik, tene Bapa Inang. Ketika ada seseorang mengantarkan suatu makanan, dan itu adalah saudara kita, aha do na ihorjahon hita? Tentu pamatangta, tentu bohinta, ai ma menunjukkan bohi na bersukacita. Atau mungkin adong do nasiam, bahkan atau mungkin adong hita, ketika roh nongkan ai saninanta, botounta, tondongta, koleganta, pakon diha-dihanta, manaruhkon segala sesuatu, contohni sipanganon hu tongah-tongahta, adong bohinta nongkan ai na manunjukkon ai ma curiga. Anjaha do ibuat ni on, kan ai. Mase boi ibana songon on? Mase boi bahat iboan ni sipanganon on? Nah, ketika kita curiga dan ketika curiga ai semakin hari semakin berkembang sehingga muncul nongkan ai kecemburuan dan ada niat untuk melengserkan dia dan ada niat nongkan ai na laho mambahen na lang madear i tongah-tongah ni haganup pargoluhan. Itu yang dialami oleh Yusuf. Itu yang dialami oleh Joseph bani panorang ambilanta on. Sehingga hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, i tongah-tongah ni haganupan ai yang dialami oleh Joseph itu, yang dialami oleh Yusuf ai, membuahkan hasil yang luar biasa. Pernahkah kita berpikir, Bapa Inang, hidup kita yang sekarang? Pernahkah kita berpikir bagaimana kita yang sekarang ini? Humbani na hinan, ibagas proses ai, proses ai. Anggo idah hita nongkan ai, bagaimana mungkin suatu hal na mustahil do ai, seorang budak menjadi orang kepercayaan i rumah ni Potifar. Dan seorang budak, orang asing, menjadi sesuatu orang yang luar biasa Bahkan orang yang diperhitungkan, bahkan orang penting i tongah-tongah ni Masir. Itu mustahil. Seng mungkin ai. Anggo ibuat kita secara ai ma strukturni. Anggo ibuat hita nongkan ai, ai ma secara kebangsaan bani panorang ijia, suku bangsa bani panorang ijia. Tetapi hal na menyakitkan ai, na binahen ni saudara-saudaranya, yang dilakukan oleh saudara-saudaranya itu menjadi sesuatu yang luar biasa. I tongah-tongah ni pribadi Josep. Karena apa? Tuhan yang berperan. Tuhan yang berperan. Meskipun saudara-saudaranya itu ingin melenyapkan dia, meskipun saudara-saudaranya itu kecemburuan yang ada di dalam diri mereka dengan menjual Joseph. Kecemburuan yang ada pada saudara-saudara Joseph itu ingin meniadakan, menghilangkan, bahkan juga menghapuskan Joseph dari kehidupan mereka, bahkan dari orang tua mereka sendiri. Mereka pikir itu benar. Mereka pikir itu adalah suatu na luar biasa. Tetapi hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, itu adalah suatu kebodohan. Apalagi i lobei-lobei ni Naibata, perbuatan yang demikian adalah perbuatan yang salah. Perbuatan yang demikian, perbuatan yang tidak pantas i lobei-lobei ni Naibata. Oleh karena itu, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, marhiteihon ni ambilanta on kita diajak kebenaran firman Tuhan, supaya kita jangan menghilangkan ai ma rasa kasih kita. Supaya kita jangan menghilangkan rasa sayang kita. Supaya kita jangan menghilangkan nongkan ai, ai ma tali persaudaraan kita oleh karena sesuatu. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Persaudaraan itu hilang. Firman Tuhan mangkatahon hu tongah-tongahta bani panorang in. Halani kecemburuan yang berlebihan. Oleh karena itu, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, jangan pelihara kecemburuan dalam hati kita. Jangan pelihara kecemburuan itu di dalam pribadi kita. Tetapi yang kita pelihara itu adalah sesuatu kebenaran yang daripada Tuhan. Mase isobutkon hita sonai? Karena kecemburuan, Bapa Inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, membuat kita semakin jauh, membuat kita semakin renggang, membuat kita semakin tidak nongkan ai mencerminkan serupa dan segambar dengan Allah, tidak mencerminkan karya penciptaan bahwa kita adalah ciptaan Allah yang mulia. Mari kita bandingkan i tongah-tongah ni haganupan pargoluhanta. Pernahkah kita cemburu, bapa inang, garama anak boru, secara berlebihan? Anggo ibuat hanami ijon, anggo adong halak na cemburu, ketika ada orang yang cemburu, si A cemburu kepada si B, pasti apapun yang dilakukan si B tidak akan benar i lobei-lobei ni si A. Apapun yang dipakai oleh si B tidak akan pernah benar di hadapan si A. Dan bahkan juga parfum wangi, tene bapa inang, itu wangi parfum kan? Meskipun si B memakai parfum yang sangat wangi, wanginya wangi malaikat penghuni surga, parfum yang wanginya wangi malaikat penghuni surga, dipakai oleh si B, tetapi kita cemburu ketika si A cemburu kepada si B, parfum yang begitu wanginya itu menjadi bau bagi si A. Bau busuk yang tidak pernah hilang pada diri si A. Biarpun dia bilas, biarpun sudah dibilas 70 kali 7 kali. Begitu juga dengan kehidupan kita, Bapak Inang. Karena kecemburuan ini, kecurigaan ini membawa sesuatu dampak yang mengerikan bagi kita. Seperti halnya ketika kita cemburu, ketika kita curiga yang berlebihan, ketika kita cemburu yang berlebihan kepada seseorang, meskipun seseorang itu memakai parfum wangi malaikat penghuni surga, parfum yang dipakainya itu yang sangat wangi itu, mungkin bagi kita, bagi Anda, itu adalah parfum yang bau busuk, yang baunya tidak pernah hilang. Dan busuknya itu tidak pernah hilang, biarpun kita bilas 70 kali 7. Oleh karena itu, jangan cemburu, jangan curiga i tongah-tongah ni haganupan pargoluhanta, secara berlebihan i tongah-tongah ni ganup pargoluhanta. Ipatangkas ronsi ipasaksak ambilanta on i marhiteihon ni hasintongan kebenaran yang daripada firman Tuhan. Ibagas haganupan yang dilakukan oleh saudara-saudaranya, syarat di dalam kehidupan kita. Jangan pernah korbankan orang lain. Jangan pernah korbankan orang lain demi kepentingan. Karena disebabkan oleh kecemburuanmu. Jangan pernah korbankan orang lain demi kepuasan batinmu yang disebabkan oleh kecurigaanmu, yang disebabkan oleh kecemburuanmu kepada seseorang. Halani ai, jaga hita bapa inang, garama anak boru, suang sonai sikolah minggu, terhadap doktrin-doktrin orang-orang yang tidak penting i tongah-tongah ni haganupan pargoluhanta. Karena kecemburuannya, iidah hita ijon, marhiteihon ni ambilanta on ipatangkas hu tongah-tongahta. Meskipun itu yang dilakukan oleh saudara-saudaranya, saudara-saudara dari Yusuf, ataupun bani bahasa Simalungun si Joseph, Yusuf tidak pernah benci. Dan pada akhirnya, holi Yusuf yang membere mangan. Ai ma sanina-saninani ai. Halani aha? Karena meskipun demikian perlakuan daripada saudara-saudaranya, Yusuf tetap menjadi pribadi yang tangguh. Yusuf tetap menjadi seorang yang tetap berjalan di dalam kebenaran yang daripada Tuhan itu sendiri. Yusuf tetap di dalam koridor yang ditentukan oleh Allah di dalam hidupnya. Sehingga Yusuf menjadi yang luar biasa. Begitu juga di dalam kehidupan kita. Meskipun orang mencemburui kita, orang mencurigai kita, kita harus tetap berjalan di dalam terang firman Tuhan, di dalam kebenaran firman Tuhan, di dalam kebenaran Allah, di dalam kehidupan kita ini. Halani kita tahu bahwa sehebat dan sekuat apapun orang lain yang ingin menjatuhkan kita, menjatuhkan ham, merendahkan ham, lang pala pikirhon ham ai. Ketika hita on menjadi seorang yang tetap berjalan di dalam kebenaran firman Tuhan, ketika hita on seseorang pribadi yang tetap berdiri di dalam kebenaran Tuhan, yakin dan percaya, Tuhan akan mengangkat kita. Tuhan akan memberikan sukacita yang luar biasa i tongah-tongah ni pargoluhan. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu Tuhan. Kami telah mendengarkan kebenaran dari firman Tuhan, laho mangajari hanami, laho manuntun hanami i tongah-tongah ni pargoluhan nami on, supaya kami jangan curiga dan cemburu berlebihan dan mengorbankan orang lain demi kepuasan dan kepentingan batin kami sendiri. Tetapi melalui firman Tuhan kami diingatkan agar kami tetap berjalan, agar kami berdiri teguh di dalam kebenaran yang daripada Tuhan. Mardalan hanami tongon Tuhan bani hasintongan-Mu. Hansi pe ibotoh hanami, sehebat dan sekuat apapun orang yang ingin menjatuhkan kami, ketika kami bersama-sama dengan Tuhan, mungkin tongkin terpuruk hanami. Tetapi kami yakin bani janji-Mu, Tuhan akan mengangkat kami. Tuhan akan memberikan sukacita. Tuhan akan mamasu-masu hanami ibagas haganup goluh nami. Diatei tupa Bamu Bapa, ondos ma hu tangan-Mu daging pakon tondi nami ibagas Kristus Jesus. Amen.